Alates 20. aprillist saavad Telia kliendid esimesena Eestis rännelda kogu Euroopa Liidus sama soodsalt kui koduturul. Nüüd saab reisil helistada, saata sõnumeid ja kasutada mobiilset interneti üllatusarvete pärast muretsemata. Värskendasime ka mobiilselu paketti. Andemahud suurenesid keskmiselt 33%, et sellest piisaks nii kodus kui reisil viibides. Võrreldes varasemaga langes samal ajal enamikus pakettides sisalduva gigabaidi hind. Endale sobivaima kõne- ja andmeside paketi saad valida Telia mobiilselu veebilehelt. Kõigepealt määra, mitme seadme või pereliikme vahel soovid oma mobiilset andmeside mahtu jagada. Ühte mobiilselu gruppi on võimalik liita kuni 5 erinevat pereliiget või nutiseadet. Seejärel saad valida 8 erineva andmemahuga paketi vahel, kus mahud ulatuvad kuni 64 gigabaidini. Viimasena saad valida andmeside kõrvale sobiva kõneside paketi, kas 400 kõneminuti ja SMS-iga paketi või piiramatu mahuga kõnepaketi. Kui kõik sammud tehtud, oledki valmis kasutama Telia uut rändlusteenust kõikjal Euroopa Liidus koduselt soodsatel tingimustel.